Minister, EM, tai oro dignitaries, joto leaders rok, belai kheno hambai ma rwo. Chwng khna kha, kwbangma kok no, taklaini mo tongmani. Belai kuthuk. Boroni IB report, boroni police report, boroni party ni report. Nai naimani 15 lai manya. 15 lai manya BJP rok. Boni bagwi no tini borok kobo waisa laio. Miya 7000 koti rang sokebo, 700 koti. Phailai no rang yapharo yachaknai kwrwi. A rang o taisa hai hai pocket o phai kwrwi. Bikas kisa lab tongnai bo to bebsa khainai bla. Bo rang ni bebsa khainai bla. Boni bagwi no bini khe lab. Tabuk da o lamani borokno bo sini ba. Pa nok kam phalai tongsa, nong aro twi da man. 5 bosoro ekta kok sungliya ba lamani chini meeting phalai rokno. Tabuk khai aswk maya kanna, bapre ba. Ha saka tai kwrwi khe bo hai. Bo sai mano je somotolo wanjwini bisingo birat ekta tophat thangnai tongkho. Pharak wnglai tongo tabuk. Bo sai mano je ani Doctor Atul Debbarma tamni bagwi tini dol wngkha. Oni dolni bagwi ekta birat ongso vote tanjaknai. Boni bagwi no tini onyo rokom uansugwi nai. Boni bagwi chwng je sakha phano wngthok, chini voters rok belai belai khe dakti thangwi line ma romwi nai. 12ta 1ta pore khe chini vote ma painai. Ar jodi no chwng jodi na tongra kuri, khoksa nwng thangra na, mai chai thangra na, kaka sok phaio, mai kisa haplang di, abo a kwrwi, abo kwrwi. Tangwi sai tongman, 1ta rokni pore kheno, are, EVM machine kharap hoise to, are, omok hoise to, aro ekta birat ekta chokranto khaimani, abo sumsi bono asai. Tini, chini jara agent wngnai rok, polling agent wngnai rok, maratmok je hawa, yang nini mono, Sabru mono, Julaibari. Police, CRPF rok aro murugwi tongnai, police ni sub inspector bagai tongnai, buini dopha. Bo sase kapmani, kapmani, muktwi bai kapmani, muktwi bai lorani riwi. Teibo tongwi simaliya chini Tiprasa ha, ha muthini ma kambai kha chwng miya o. Bubagra aswk khe kha nangwi kok saka. Tiprasa rokni bagwi, chini bagwi, jono phiyoknani bagwi. Takhuk tei bukhuk song. O bubagra kha sajago. O bubagra ni norok borokno borom rwi tongo, chwng borokno borom rwi tongo. O buini dopha bubagrano jai khaiya wngmani. Buini dopha chini hani bwsarokno jai khaiya wngmani. Bubagrani nukhung segwi namani. Buba chini manthairokno segwi namano twi miya o. Aswk khe kha riyagwi kok saka. Chwng tongwi manlaiya, haino oi oi hinwi ma kapkha takhuk tei bukhuk song. Norok miyani video nai nai di. Tabukno last fight, tai jora kwrwi. Bubagra age kok samani se tabuk. Tei alka khe kok sai tongkha. Bubagra tamo sa, ani tei jora bisi kwrwi kha. Norok ang tongsani. Manthai narwknani nai de, chati oke hinwi chini Tiprasarok bujiya. O Krishnapur, 29 Krishnapur, norok dagaino jodi chini Tipra Mothano pass khairiya hwnkhe, Bubagrano pass khairiya hwnkhe, chini takhuk Mahendrano pass khairiya hwnkhe, 2026 o chwng oro tei Tiprasano vote ma rwliya, obo general wngwi thangnai. Tamo khe oro chini se wansa se voters kwbang. Kubuni dopha se voters kwbang chini oro 22,000 borok, chwng matro 17,000 se. Thinango hwnkhe delimitation hwnkhe khe 22,000 ya, borok wngwi thangnai 25,000, chwng wngwi thangnai teibo kisa 12-13 hajar. Aphuru chwng borok thangnai, tamo phano CPM wngwi tongnai rok, tamo phano BJP wngwi tongnai rok, o kok borok bujiya, o kok borok saimaya borok tamo phano hai khe buino uklok uklok lai tongo. Borokni nogo nogo se chwng ma thangnai. Kaisa vote phano keplai ya, keplai ya tei. Joto vote no chini takhuk Mahendrano, chini Bubagrano, Tipra Mothani ya. Aro khlainani bagwi chwng ensure ma khlainai takhuk tei bukhuk song. Aswk kok saino jotono ni khapangni hamjakma chibai yapharwi Bubagrani ayuk lokthun hwnwi. chini manthai chwng mannai, constitution solution chwng wngnai, chwng tini oro kok sai thangmani norok o kok rok muito narwkdi, norok vote rimani, norokni phan, norok thansa khai phunukmani, oboni bahan bwthwi chwng ma chanai daktino, obo Bubagrani biswas, obo chini biswas takhuk tei bukhuk song jotono hambai. Oro phai manjak phaijak, tini sabhani sabhapati, borom gwnang Sir Adi, tai phai manjak phaijak chini ex minister, Mebar sir, tai chini TTAADC ni honorable EM, borom gwnang sir. Tiprasa o je permanent solution wngna bagwi, chini Bubagrani mwthang chwngna bagwi, chini dophani bagwi kok sanani bagwi norok o 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni khoroksa kwbangma o jaga leader tongo. Tipra YTF, TWF joto leader kaham kaham. Haiphano Bubagra chongmari rohormani, Bubagra barjari rohormani norokni biswas khai, ang bo tini dophani bagwi samung khainai, 29 Krishnapurni bagwi, Bubagrani bagwi, on Tipra hani bagwi ang norok bwskango bwswng sanai. Phaidi, chwng jotono tabuk waisa chini je one last fight, Tipra dopha yoksanani bagwi, chini o jwngjal chwng machaya manwngya, chini je o Atharamura rogo je cherai rok tak porjonto yago boi ni jaga, kolom ni jaga, chini cherai rok kwbangma i tokhorjak, cherai 5 bosor hoite 4 bosor hoite amorok nugwi belai kha yogo, tai chwng kha yogo chini Tipra haste o tabuk bo haino chumnani ri kwrwi, tongnani nok kwrwi, mai chanani mai kwrwi, yago rang kwrwi. Amo hai birma mang, chwng koi din bolongo thangwi muya phai songsar choli sinai, chwng koi din buphang philwi chini nukhung choli sinai, chwng koi din buini kamla khai choli sinai. Chini manthai mayani bagwi chwng o bipod kwlai tongmani. Phaidi, phainai Bidhan Sabha chongmari o, o 16 tarikh o, jesa phano Andhra Samari o vote riwi, chini Bubagrani mwkhang chwng riwi, chini dophani bagwi mwkhang chwng riwi, chwng pal khe kwplai khainai takhuk tei bukhuk song. Ang amo songno koio, norok jotono chini 29 Krishnapurni wngwi, jotono nogo nogo message. Khorang tisadi, joto party, joto party, joto party, please, joto party. Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Tipra Motha ki! Bubagra ki! Hambai, jotono. Je borok norok joto banner ukulok thangdi, please. Yang saka phaibai sidi ba dara. Chwng tini tinta village committee miliwi, duita village committee miliwi, chwng oro hoite South tei Manik Debbarma VC miliwi chwng duita chini amchai lugu rally khai kaisa chwng chikon se lugu thumana. borom gwnang candidate Mohindra Debbarma, chini Krishnapur ni candidate. Chwng bono kwplai khlaina bagwi chini Krishnapur ni amchaini lukurok joto khaduk khajak wnglaijak. Bwskango 16 tarikho Andro Somario kwbang kwbang vote rwui chwng Krishnapur record khlainai je Krishnapur ni chini lukurok thansa ni bagwi tamno hin chwng phunugwi rinai. Chini bubagrano Krishnapur o chwng rohornai kwbang kwbang vote bai khlai jahate bwskango je bo je one last bai choba kwplai wngnai chini manthaino chwng phirogwi nana bagwi chini rights no phirogwi nana bagwi chini Krishnapur ni lukurok bo belai kheno khadungwi tiyar wnglai. Haste o kwbang kuk, kwbang kuk sinai nuknai neta bisingo phai sokpaikha Delhi hai haste ni je BJP bodol ni abo joto Narendra Modi no khobwi Manik Saha ni oro phai tabuk kwbang lai kok awareness awai. Phiyaba norok bwswk je confidence tong borok bai mokol bai. Narendra Modi wngthung bo to chini Bharat ni Prime Minister. Ha? Bo to tini thangnai, tini phai khana thangpainai. Phiyaba chini hani bubagra no oro tongnai. Chini hani bubagra le chini bagwi no chini kwpal birman phuru bo chini dukhu sukhu phuru bo chini logi no tongnai. Aboni bagwi chini bubagra hai leader chwng tei kunu jaga nukya eba je kunu jaga manglak chini bubagra chini slai buini je jesebo naik naik khe phaitung chini bubagra khoroksa buini thousand thousand leader ni soman. Bubagra long live! Long live, long live!